elle dit, et de ses fers repliés sur ses bras. Le bruit blesse en passant le cœur de ces soldats qu'avait jadis instruit son précoce courage. Ce regret bientôt le taciturne hommage ne se détache plus de l'être infortuné pour qui leur général vient d'être condamné. Elle était, je l'ai dit, toute pâle, immobile, s'accusant d'être faible, à mourir inhabile, ses yeux chargés de pleurs qu'ils ne répandent pas. Ils nagent engourdis des ombres du trépas. Une éterne blancheur entoure leur orbite, et le regard vitreux sous sa paupière habite. Les guerriers affligés ne pouvaient concevoir qu'une femme sur eux prit tant de pouvoir. Elle veut essayer, et sa bouche se glace, d'excuser son amant pour mourir à sa place. On dirait que les pleurs ont obstrué sa voix, et de sons très aigus déchirés à la fois, son âme articulant une sourde prière, semble en un long soupir s'écouler tout entière. Plus tard, voulant encore essayer de parler, elle crie. Aussitôt on la vit chanceler et tomber comme un marbre enfant de Praxitèle, qui fait fléchir sa base et s'écroule avec elle. À voir ses traits voilés d'une longue pâleur, on eût dit qu'à la vie empruntant la douleur, l'épouse de Raymond, à Niobé semblable, expiait sous la pierre un sentiment coupable. Pourtant elle vivait. Hélas, trop peu de temps, cette espèce de mort a suspendu ses sens. De rêves douloureux une suite incertaine, de son cerveau brisé ne s'échappe qu'à peine. Tel un arc amolli par un ciel pluvieux, semble amollir les traits qui demandaient les cieux. Sa raison laisse fuir le passé qui s'efface. L'avenir est pour elle un vaste et sombre espace, qui d'un rayon perfide éclairé par hasard, en laisse le spectacle effrayer son regard. Elle est dans un désert, surpris par les ténèbres, un voyageur en proie à des pensées funèbres. Si les vapeurs du sol phosphore léger d'un abîme à ses pas révèlent le danger, il s'arrête, et longtemps un œil pusillanime, en rentrant dans la nuit, se souvient de l'abîme. Elle sent sur son cœur s'appuyer lourdement un poids dont il ne peut repousser le tourment. Sent-elle que ce poids, c'est le crime et la honte? Elle sait bien qu'au ciel elle doit rendre compte, et qu'avant qu'elle ne meure, un autre doit mourir. Mais qui? Son cœur s'oublie. Elle se sent souffrir, et n'est pas cependant certaine qu'elle existe. Est-ce la terre encore qui sous ses pieds résiste? Au-dessus de sa tête, est-ce toujours le ciel? Quels sont ces regards qui distillent le fiel? Elle qui, dans ses jours de bonheur et d'empire, n'a jamais à ses yeux vu que des yeux sourire. Tout était discordant, confus dans son esprit. Sans tristesse, elle pleure, et sans joie, elle rit. Un délire assidu la meut et la dirige. On dirait que d'un songe écartant le vertige, son âme se débat contre un affreux sommeil. Puisse-t-elle lutter sans hâter son réveil?